«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Ранить. Йәрәхәтләү. Ранить полицейского. Полиция хеҙмәткәрен йәрәхәтләү. Ранить полицейского. Полиция хеҙмәткәрен йәрәхәтләү. В Стерлибашевском районе Башкирии мужчина ранил полицейского. Башҡортостандың Стәрлебаш районында бер ир полиция хеҙмәткәрен йәрәхәтләгән. В Стерлибашевском районе Башкирии мужчина ранил полицейского. Башҡортостандың Стәрлебаш районында бер ир полиция хеҙмәткәрен йәрәхәтләгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».